Uani aallakaatitassiami sammissuarput ukiutoqaq ukiortaarlu. Inuusuttullu nuannattarnerat 28. december pisartoq paasiniaaffigalugu. Aallaqqaasiullugulu takussuarput decembarip 16-ianni timersortarfimmi juullip orninnerani innuttaasunut juullerpalaartitsineq. Ikipput juullinersup naneruutai, qigammik kunngip ornilermasi, eqqissigaarli aqqutigisassat, tikilluaqqusiuk kunngersi. Ikipput juullinersup naneruutai, qujallusimi ikitikkasi, katersugaassaasut annatsitassat, tikilluaqqusiuk kunngersi. Qigammik kunngiusoq ilagissai, ilassisaasut ilagivasi, asanningaarlunilu najugassat, tikilluaqqusiuk kunngersi. Qigammik kunngiusoq ilagissai, pakunga aqqutissaqarpusi, pigisanilu pilluaqqorigai, tikilluaqqusiuk kunngersi. Taava massakkut tikipparput juullimut pilluaqqussusiulleq. Ukioq manna meeqqat ukiuat aappassaaneerlugu ingerlanneqarpoq, tamannalu aamma illoqarfinnguatsinni aasaq inussummik nappaasoqarneratigut malunnarsisimavarput. Tamanna pillugu MIO Nunatsinni Meeqqat Illersuisuat Aviaja Egede Lynge attavigisimavarput juullimut pilluaqqusilaaqqikkulugu. Atagu pilluaqqussutaa takulaariartigu. Asasakka Qeqertarsuarmi meeqqat, inuusuttut, inersimasut, utoqqaqqajuasila. Tamaavissi juullikkunni pilluassamaaritsi. Asanninnermik eqqissinermillu kissaappassi tamassi. Aviajamut qujanaq. Taava juullimut pilluaqqussut aappaa tikipparput. Upernaaq isiginnaartitsisartuni marlunni tikeraarneqarpugut. Taakkualu aamma piumaffigilaarnikuuagut juullimut pilluaqqusilaaqqullugit. Atagu takoriartigit Kimmernaq Kielsen aamma Hans Henrik Suersaq Poulsen juullimut pilluaqqussutaat. Aluu, Qeqertarsuarmiut, Paamiuniippugut, isiginnaartitsiliivippugut, taamaammat massakkut imatut isikkoqarpugut. Qujanarujorujussuaq, upernaamut tikeraarsinnaagatta, isiginnaartitsiartorluta, nuanneqaaq, inussiarneqaasi, tikilluarneqaasi. Juullimi tamassi pilluassamaaritsi, ukiortaassamilu nutaamut iserluassamaaritsi. Ajunngikkisi, juullisiorluarisi. Bye. Bye. Taava juullimut pilluaqqussutit aamma pingajuat ulloriaasaliornerup aallartinnginnerani takutilaassuarput. Takutitassarput tassa aamma maani Qeqertarsuarmi meeqqat klubbianni, meeqqat inuusuttullu klubbianni aqutsisoq Uwe C. Mølgaard Sorlammi siulersuisuni ilaagami. Taakkua aamma maani Qeqertarsuarmi attaveqarfigilluarneqarlutik Sorlammiut. Taakkua aamma piumaffigilaarnikuuagut juullimut pilluaqqusilaaqqullugit. Atagu taanna takulaariartigu. Meeqqat inuusuttullu siunnersuisoqatigiiffianniit Sorlak juullimi pilluaritsi. Ukiumullu nutaamut iserluarnissassinnik kissaappatsigit. Ukiumi qaangiutilersumi suleqatigiittarnitsinnut qujanaq. Massakkut juullimut pilluaqqussut sisamassaat takutilerparput. Angut nunatsinni kiisalu aamma Danmarkimi ilisarisimaneqarluartoq. Kinamita? Atagu takulaariartigu. Asasakka Qeqertarsuarmiut, juullimi ukiortaassamili pilluaqquliarlusi. Qujaniarlungalu Qeqertarsuarmi pigaangama nuannersumik ilissinneqartarnini. Neriuqaanga piffissami qanittumi tusarnaartikkiartorumaarlusi nutaanik eqinniarpassuarnik. Ilaqutannguakka ikinngutillu tamassi juullimi ukiortaassamik pilluaritsi. Aammalu nalunngisakka Qeqertarsuarmi nipilersortartut tupinnartorsuit nersorniarneqartullu ukioq manna pilluaqqungaarpakka qamuuna tupinnaanertunik tunissaasi. Ajunngissaasi juullimi ukiortaassamilu tamannguassi pilluaritsi. Inuulluaqqusaallunga ateqarpunga Rasmus Lyberth. Taava tassa massakkut Tina Dijk taaka aingana ulapittorujorujorujuuvoq ulloriaasaliortitsi piareersarlugu. Imaakkami una eqqartuinikuuvugut ukioq mannatoruna Susa siornami qiortaasoqarnikuugami pappilissanut angisuunut makitsilluni suna aallaavigalugu qiortaasoqassanersoq. Taava tassa imannak eqqartuinitsinni inernilerparput ulloriaasat ulloriaasalioqqaanniuttoqassasoq. Kisianni unamminerinnaanngilaq, imannak siunertaqarpoq nerrivimmi ataatsimi issiasut uku assersuutigaakka saanniittut ukua ulloriaasanik qulinik sanassapput. Tassa imaappoq tamassi sanaqqaanniutissuusi. Piareeqqaartut suaassapput. Piareerpugut, taava tassa taakku ajugaassapput. Taamaalillutik una koori pinnattussaavaat. Ilaqutariit tassami nerriveqatigiillutillu avittussaallugu. Qulinik nerriviit ataaseq ullorissat qulinngorunigit suaassooq. En, to, tre. Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one fine Christmas Eve, Santa came to say, "Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight?" Then all the reindeer loved him, and they shouted out with glee, "Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history." Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw it, you would even say it glows. All of the other reindeer used to laugh and call him names. They never let poor Rudolph join in any reindeer games. Then one fine Christmas Eve, Santa came to say, "Rudolph, with your nose so bright, won't you guide my sleigh tonight?" Then all the reindeer loved him, and they shouted out with glee, "Rudolph the red-nosed reindeer, you'll go down in history. You'll go down in history. You'll go down in history." Aikkua, ullorissanik qulinik sananikut paattaappaat. Aajuna pinnattaavat nerrivimmi qatitillu agguartussaassavaat. Pilluaritsi. Ulloriaasaliortut piareeriarmata. Aikkua inuusuttut ilioraagami kaffitillu kaagillu. Takanna. Aaqqissuussaq annertoorujussuaq naammassiniarpara. Susoqarpa ualernerma? Tassa ullaaq arfineq-pingasuneerpugut tamatta inuusuttullu. Taava tassa nerersuarnissaq piareersarparput illup ilua tamaat. Taavalu ulloriaasaliortitsineq aamma ingerlapparput. Taavalu orpiliaqatigiittoqarpoq. Erinarsortoqarpoq, kaffisoqatigiittoqarpoq, kaffit te kaagit makitsisaqattaartoqarpoq aamma Royal Greenlandikkut pisiniarfiami tunissutaannik. Taavalu aamma ujaasitsisoqarpoq nassaartut puussiaarannattarlutik. Taavalu aamma avataaninngaanniit juullimut pilluaqqussutinik aamma takutitsineq. Nerisassarpassuit. Nerisassat qanoq kiap suliarivai? Tassa pitsaaliuinermi siunnersortit Hilda Zeebip taanna akisussaafferujorujussuaq tigummivaa inuusuttut nerisassiortillugit. Taava uanga imaat sunngiffimmi pisortatut taavalu jobtræningertut Manumina peqatigalugu inersuarmi inuusuttullu inersuaq akisussaaffigaarput, taava taassuma tungaanut aamma soorlu pilluaqqussutit attaveqarfigalugit nassiussillutik programmi qanoq issuaa tamakku pilersaarusiorpagut. Qanoq iliortarpisi innuttaasunut tamanut meeqqanut utoqqarnut pilluarsarniarlugu? Tassa novembarimi naaperrattarpugut, taava ulluliisarpugut qaqugu pissuaa, taava aamma pingaartittorujuarput meerartagut uninngaqqissaarnatik tassami ila nuannisaarlutik peqataanissaat, taava tassa nereqatigeereernerup kingorna, sammisaqareernerup kingorna pinnguartarfiliisarpugut tamaani imaat nipangersarneqarnatik nuannisaarlutik aamma pinnguaqataaniassammata, taava immikkoortortut suleqatigeerrattarpugut ulloq uunga imaat. Aamma annertusaarami ila innuttaasunut tamanuulluni. Taava suleqatigeeqqissaartarpugut suna tamaat inississoqqissaarlugu inuusuttut orneqattaarlugit qassiniissuisi atisasuut atussavagut suna tamaat ila aamma taakkununnga tulluarsarluta. So. Ukiut tamaasa ingerlanneqartartoq 28. december inuusuttut nuannernerat pillugu paasiniaavugut. Aammalu ukiutoqaq ukiortaarlu qanoq innuttaasunit atorneqartarnersoq paasiniaalluta. Suu, 1987-imi taamanikkut apersortinnikuulluta peqataaqqaarpugut. Inuppassuusarput taamanikkut. Taavalu imaattoq nerrallutik allallu qummoortartarput. Nuannertorujussuarput. Taamanikkut apersortikkatta inuusuttut ilaaqqaaratta. Inuusuttorpassuuvugut. Taamanikkut kingoqqaattarput sialissaminnik arnaq tigusarpaa sialissarput ila inuusannguaq. Taamanikkut ilaaqqaarama Mattalinnguaq. Kuuperi kinguvara. Taava aamma qiteqatigiussaallugu. Joo. Qitippugummi. Joo, nuannersorujussuuvoq. Inuusuttuaranngorluni aamma peqataaffissaq pissanganartoq. Tassa taama pissanganartorujussuuvoq taamanikkut ilaaqqaaratta soorlu. Aamma qaangigassaq aamma qaangerparput. Joo. Nuannersorujussuuvoq. Taamanikkut inuit nuannersorneq aamma. Taamanikkut inuit nuanneraangamik qaaqqusisarput katissimasumik. Qaaqqusarpaat. Katittoorsimagaanni taakku allaffigalugit paasartarpaat naggataartillugit inuittut. Ilequtaanni nuannersorujussuuvoq peqqutaatinni. Suu. Nuannersorujussuuvoq taamanikkut. Inuuneq maanngamummi allaat taamaappoq nuannertuaannartoq. Suu. Ilaaqqaaratta taamani assi nuannerami aamma pitsaattorsuugut qitinnalullutik siulera. Tassa eqqaamasalerujuvunga qeqaannarluta, taamanikkut aasakkut qaqartut inuusuttut nuannaleraangatta tamarmik qaaqquneqartarput akiliinata ilaasarpugut. Taava 54-imillu tassa ukiut tamaasa ilaanikuuvunga 60 tungaanut. Taava katersortarfeqanngikkallarmat normu 40-mi nuannaartarpugut. Taava normu 40-qalermat normu 40-miinnaq nuannaartarpugut, siusinnerusukku eqqaamaqqissaanngilara normu 4 kommunip sannaviga qaqorpiaq napparnersoq. Siullermi qitiffigisarparput naqiteriviup atorunnarmat 59-imi, landsrådip ataatsimitaarikua qitittarfittut atornikuuarput. Tassa inuusuttut nuannersorujummik nuannaartarput. Imanna imigassartorpiarnatik soorunalimi ilaat imertartut aamma tamakkuninnga atuiarput. Kaffisuunnerusarpugut, kaffisuutereernermilu orpaliaqatigiittarluta. Taavalu unnuap qaqqanut, maanimiut ileqqorigamikku inuusuttut utoqqaallu nuannaarneranni naarorpoortarlutik. Naarorparput tassa ukiutoqaq. Taava malitsiinnarlugu aamma pilluarnarsoq qanortoq ukiortaaq manna. Taakku atugaapput, suli ukiut makkua angugunarpaat, qanittumi ilaassaarnikuugama utoqqaat nuannaarneranni. Inuusuttut nuannaarneranut qaaqqusaasarput aasaq qeqartut. Taava katinnikuupput aamma qaaqqusaasarput. Taava tassa 14-inik ukiulinninngaanniit qummuuvoq, paasinikuunngilara ukiui qassilu killeqarnersut. Arlaata nalussanngikkaluarpaa. Kisianni imaat nalunngisara malillugu, inersimasut aamma peqataasarput nuannarinnittut. Killilersorneq ajorpagut illit ilaassanngilatit soorlu. Tassa imanna oqartarpugut imaat. Qamuuna inuusuttutut misigisut tassa ilaasarput. Taamaammat oqaatigisinnaanngilara kikkut qassit tungaanoornersut. Kisianni qeqareernikuuneertarput. Aalajangersimasuukannertarpoq. Ukiut tamaasa ilaquttat aamma qatanngutigiippassuugatta aalajangertarparput sumi. Aalajangereernerup kingorna sumi nerissanerluta, immikkuussanerluta, imaluunniit ataatsimuussanerluta. Taava tassa nerinaat naammassigaangat unnukkumut aliikkusersuutigisinnaarluta aamma aalajangertarparput kikkunni unnuariaqqassanerluta. Taamani ingerlaaruttarpoq. Kalaalimerngit pingaartittorujussuusarpagut. Tapinngisamik, kalaalimerngit illinnarnerpaat. Ullueqqaaniittariaqarpoq. Qummoortartorsuupput, uanga immaqa ingasattorsuunngilanga. Kisianni tassa apeqqutaaginnartarpoq. Unnuk taanna imannak, oqarluaannaqalunga immaqa ajorniannginniutiginngikkaluarlugu imigassamik annertoorsuarmik atuisanngilagut kisianni soorunami malussataalerumasortut malussataartarput. Nuannersumik ingerlanniartarparput aamma siullermik ikinngutigut aamma unnuaqareeraangat isaasarput uatsinnikkaangatta. Qangalu aallartittarsimaneraat naluara, kisianni qaatuppugut uagut immertaartarput. Utoqqartagut, ilaqutariinni utoqqartaasut unnuap qeqqanut qummoortartoreernermi qulliit tamarmik qaminneqareeraangata taava isertarput. Iserunik ilaqutariit tamarmik isereerpata, naneruut nutaaq ikinneqanngitsoq utoqqaanersap ikittarpaa, tassa immertaarput ukiummi taama aallartitsillutik. Taavalu oqaaseqalaarluni ukiumut torersumut siunissamullu neriuutinik anniissillutik. Illit meeraanermiit qaatuuppiuk? Suu. Tassa anaanaga suli peqqikkaluarpoq kisianni utoqqaat illuaniilerluni qasujallimmat siorna innertaaqqaarpunga, tassa suli utoqqaanersaagama ilaqutariinni ukiutoqarsioqatigiittartuni aamma isumaqarpunga ukioq manna aamma innertaarteqqissallugu. Tassa sineriassuarmi illoqarfiit pingasut kisiisa suliffiginikuunnginnakkit taavalu qanga grønlandstyoqarallarmat ilaasorpassuit aamma sullitaarnikuugakkit. Inuppassuit nalunnginnakkit sineriassuarmi. Tamaasa ukiumi qaangiuttumi ukiortaassamilu pilluarnertumik kissaappakka. Inerissamiittut tassani Kalaallit Nunaanniit tamaasa juullimi ukiortaassamilu pilluaqquakka iserluarnissaannik kissaallugit. Soorunami pinngitsoornanngilanga uanga nunaqqatinnut annertuumik, mikinngitsumik qujassuteqassallunga. Siullermik ukioq manna, ukioq manna qaangiutilersoq. Maani nunaqqatigut, assigiinngitsutigut, minnerunngitsumillu ilamiinni assangaakkaminnit qimataasut nunaqqatigiusugut sapinngisarput tamaat. Najussavagut tapersersorlugillu. Atuagaq annertooq sakkortoorlu. Soorunami maqaasisaqarneq annertuumik pisussaassammat. Taamaattumik tassa qaasuitsoq massakkut nungulerpoq. Nutaaq aallartittussaavoq. Una bestyrelsimi ilaasortaanera kisimiillunga massakkut kisimiikkunnaalerpunga, qilanaarpunga. Qeqertalimmi marluulluta Timo Mølgaardilu sulinissatsinni illoqarfik manna asasarput qanorluunniit iliorneqaraluarpat nukissaqarfiginiartuaannaratsigu ajorineqarutta ajorineqanngikkaluunniit. Taamaattumik asasakka nunaqqatikka pinngitsoorasi tamassi juullimi ukiortaassamik pilluaritsi, qujanarsuarlu ukiumut qaangiutilersoq. Nunaqqatikka nunatsinniittut aamma tamassi, sumiikkaluartut tamassi, ukiortaami pilluaritsi. Qujanarlu ukiumut qaangiuttumut. Tamaavissi peqqinnermi ajunnginnermi tamani kissaappassi. Ajunngissuusi. Soorlu juullilerma aallakaatinneqartumik oqartunga, allamut juullisioriartorniarlunga kisianni qujanartumik taakku Ernuttannguarput kuisittoortussat aqqutit aaqqinnissaannut kinguartikkamikku tappuinnanngilanga. Ja, taava qaammalillarpat aqqutit ajornannginnerulertaramik. Taamaalillunga sineriassuarmi taanngilakka ilaqutani ulikkaarama, illuukka, soralussakka sumi tamaani siammaqqagami Qaqortumi Uummannamut, tassa sineriak tamakkiisallugu. Tamaasa ukiortaamut iserluarnissaannik kissaakkumavakka, ukiortaassamilu pilluaqqullugit. Neriuppunga ukiut nutaamut tamatsinnut peqqiffiullunilu nuannersumik ingerlajumaarpoq. Aamma ilaquttakka sinerissami avinngarusimasumiittut tamaasa juullisiorluarnissaannik kissaappakka. Nuummi ernuttakka. Ilulissani nukarleeqatiga. Nuummilu ernikkut. Sisimiuni tuffakkut juullisiorluarnissaannik tamaasa kissaappakka. Qujanarlu ukiumut qaangiuttut. Tassa. Uanga Anniinnga taavalu Aanaasanga. Uanga Aanaanga aataagalu tamarmik ilaquttakka pilluarit. Aana.